iseloomusta Kadrianni natukene, et kui sa ise olid tema vanune, et olid sa samasugune energiline, et korvpall meeldis juba ja tahtsid iga päev mängida? Ma väga sellisest vanuses ei mäleta. Ma mäletan, et ma jube palju tegin sporti küll. Peale korvpalli veel mängisin võrkpalli ja kõik. Ja umbes samalt vanalt ma tulin ka tsikki rohkem treenima just nimelt sellepärast, et meeldis. Näed sa, et Kadriannist võiks saada sama kõva mängija kui ema oli? Ma ei taha võrdlema hakata, kas sama kõva, aga ta praegugi minu jaoks tundub juba, et tema vanuses ja minu vanust võrreldes samal ajal, et ta on ikka päris tugev juba. Ja kuidas Eesti koondise mängud sulle tundusid, et jäid sa rahule Eesti koondisega? Et need sattusid väga raskesse alagruppi ja seetõttu need võibolla see edasisaamine oli päris raske, aga samas kokkuvõttes nad said ikkagi 4 võitu, 3 kaotust. Jah, see alagrupp oli jah, selline niinimetud surmagrupp, et tegelikult kõik need, kellega nad mängisid, olid pärast päris kõrgetele kohtadele mänginud. Nüüd viimasedki tulevad veel mängivad, et aga mängudega nii ja naa võib rahul olla. Et ma arvan, eks kriitiline peab ikka olema ja omad järeldused ja analüüsima, et aga üldkokkuvõttes tuli ikkagi, nad said oma võidud kätte ja nii on nagu on praegu olukord. Kas on sul veel keegi silma jäänud siin turniiril, et kes mingi tõeline selline talent, et kellest võiks saada, miks mitte maailmas mingi absoluutne tipp? No ma olen vaadanud rohkem nagu Eesti mänge. On erinevates võistkondades, mida ma varen näid Lätist, on seal päris mitu, on Leedus, ma nimesid ei tea, on päris häid mängijaid ja muidugi vaadates Ukraina arengud, mida kuidas tema on terve turniiril meie alagrupis, laste alagrupis oli, et väga, väga hea arenguga on, et neid on palju. Aga milline oleks sinu sõnum võibolla noortele tüdrukutele vanuses siis kuni 16 aastat, et kõik, kes nad kõik kindlasti tahavad saada kõvaks mängijaks? No, kõvaks saamiseks peab tööd tegema, hullult palju valu kannatama. Et kui ikka seda tahetakse, siis peabki tegema ja tegelikult kõige tähtsam on vaheta veel vaatad, et seda sära silmades puudub, et sära silmadesse ja tööd ja vaeva vaja teha küll siis tuleb.